Atalo fatu le nei tai fou i le tātou atunu, so staff o le nei lalulangi i le nei tai fou, ma lo se fua, ma lo fu le folau, langi mama, se fu mamia i sunga i auna le atua i whawhengainga, i mai se pa anga mawome ma sani o le tātou TV lunga le YouTube channel, whapea fu le Facebook live, whatalo fatu i le suafa man ma lo Yesu Keuso. Papto foi fatalo fa sura sunga fa tonu o proclame o le TV o le Global Kingdom TV fa pe foi sunga toina o le fa inga venga le nei aso e ma lo lava le soifua o le toe so ina fo ne o tato proclame o le leo o le fa o le tanga ia fa ma mai le atua i le nei aso le tato ma tanga ia te tala lo loto te tala lo nganga ia mo moli le fina ngalo le atua ia awa lava le fa soa e longo pui i pe lo tato tātou atunu ili mamalu malpaia ina ia lava saunia tātou ile manuia e whāwawau ka manuia tele le atua ia le li whatalofa fo il sofa manu malo Yesu Keristo le ua umawhai ona whaatuli mātu le au nei o le tamafo ia Paulo nei fu itai au whawhelo e toai le paia malu au fia sa moa poto le ngata fo ilea le lalolangi a toa Nei lava tai au e fia lava le loto ma le anganga. Tam fai lava e alanga ina le upo le tua. Wa foi sau whafonga e ngata foi leo le tātou saburinga. Whatalo fatua i le tai au paia ma le tai au manino. Whatalo fatua i nei por kalame matango fie. I le whaatonu e le ngata leo le mamalu le ofisa. Ia vi ia le tua. Nei tai au le asauni e te whaalongolongo le upo le tua. Le asu feta lai meo le tua le nei tai au i a tātou. Talia ma le anganga le loto maulalo le upo le tua, a tātou te le yo le upo le tua. Lele a mata tātou si te talo, ona tātou whaasolo ai lea ma lo whaalo lava whaftai. Foi lava le vi inga i a te oe le tua lo mātou ta mā, whaftai lo wanganga pa ia le ia lo mātou wala au i lau fio le ni tai au. A o sauni lau whanau le ia whiula la upu le ni tai au. A fio mai lo wanganga pa ia le ia te wheta lai sili le ni tai au. Whaamanuia le whaalongolongo lo wantunuu, pala ngata i leo le lalo langi a toa le ia. Ia vela upe whaima whaamnianga i o lantou noto le ia. Whaamanuia foi oe tamai a te maua le neila maso. Le ngata foi lea le TV po le kalame le neila maso. Ia alu ma le mana alu ma le afio le anganga pa ia lau. Maua se anganga e ia ina lo malo. Whaamanuia foi a te ila tau le la tau whaalongolongo mai le ni tai au. Ona o Yesu. Amen. Amen. Ia le tua le tai au. Mātou au na koe niwai ngā lea se le upo le atua le sunga le whengainga i a tāwita. Ia whapea fwoi lo tangata. Ia o moli atu se whi au so soani fwoi le tātou atunu. O lona lima nei o le tātou tā upo lo whasolo pia o le leo o le whaautanga. Samoaia mai se le o mapaanga i le nei tai au e le mawhai lava o na tuano ina le fwoi vaenga tā ua o le tau longolongo. A o whapena o na utou wa mai o una le tumpo kalame lo whaanga solo lunga le tātou TV nei. Ia ai mai se ala ata o lo whaanga ina. O le whi au lava lea o lo tau monmoli. Ia o na tātou iai i aso o lo tātou wanga e te ua tātou wanga i ai taim whenita o leo langa. E leo toi whaingo fie. Ai e longo puiari i a tātou i le awhionga le atua. O le talia ma le talia, o le whiwhiringa lea. A o le mana leo le ngangpaia. O lo wha moe moe ai. Wha pēna na whasoasone atu i leo tātou a inga. A me se fo le tātou atu. Nei la tai au. O leo wa tātou e. O le e sotoro ni tātou poe ono. A lo whai poe ono. O lo se wha ngata mai ngā whai poe wala. O lo o se a mata ai le tātou tātou noanga nei tai au. O lo o tala noa ai. O le loto ma le fatu o le atua i le nuu o Israel. O le tatalaina o lona fina ngalo ina ia whai lope ia Israel lona loto alofa. Ma le winga o le whaalatanga lea na tau mawhai e moli atu ai i te tonu o Israel le vai tau ma vai taimi o nofo polonga i te tonu ai kupito. Le ala ngai oia ale atua o se tape nanga o le whaalatanga i te tonu o Israel ni ta upuna e ono. O lo tala noa ina ua iei masa i te tonu o le nu. Halleluja. Ma le momoonga le loto le atua ia tau tala mo se whailoa i le nu. Le mea lai longa loto o le whe auna mai le atua ia mo se ia
whailoa ia Israelu, le winga o longa loto le ia whaola ina mai la tau mai lalo au venga mamafa, lalo le amor polonga, lalo le sasa mal sawa, le alana saunia e le atua, ta pena e le atua, le la tatu te tata noa neita eo, le tu sai mal tatu mata upu, ole whaipula na eongo le la whaitau mai le sunga le. Hallelujah, we say Lord, ole nei, whaiatu i le whanaunga Israelu, o au o le nii, o te au maia o tō i lalo o avenga mamafa ai kupito, o te lavea i mai foi ati o tō ai ala tō nganuenga, o te whaolaina mai foi o tō i le 5 whaaloloa, ma le sala te tele. E poe fitu, o te whaia o tō mo'unu, e whai foi au mo o tō watua, tō te iloa foi au, lava o le ali, o lo o tō watua, o lena au maia o tō i lalo, o avenga mamafa i kupito, whai upo e walu, o te wha o ina atu foi o tō i le nuu, na o si iti ai lo 5, o te avatu ia apelu amo, ma isa ako, mai a kopo, o te avatu wai i ati o tō, mo ma o tō tofi, o au nei o le ali. Ole leo ole alofa tu no le atua, na wha leo e mose i lungo le nuu. Po le leo le whaalotanga na tau mwhaia ia mose mori mori. Le fe au le na tau mwhaia ave te tonu Israelu, le vai tau man vai taimi o nufu polonga. Hallelujah. Le alai tala noa ai le whai poe ono fitu ma le valu. E winga i le whaamalamanga ma le whaamatalanga o vaenga ia tala noa ai. E le ngata whai mai o whawhita auli sa whengai ma Israelu. E i taimi e whapena o na whengai ma whawhita auli la iti o whawhita auli te tele ma mea uma ma mafa leo langa. Ai iwi mea uma nei. E le ma whaina vese le atua le loto i lana tangata e mana o e whaasa o loto mai e titono menei. Hallelujah. E le ngata i lea, na wawa aia le atua, sila whanga le atua, ina ia maua se awa noa e sa o loto mai ilo na nuu mai titono le nufpolonga lea. Hallelujah. Ma le sa o lotonga le lana ta pena i le whaipuna mai, o whaunga i le atua le sosoani le mai mo tātou i taimi whaingata a o wha solo ina wha atitele ina, le mamafa o le sala i lungo i Saraelu. Na whaongaro le atua mose. E awala mai le sosoni mo le leo le whao le tanga mo le nu. A o tupu pēa whawhitaulinge. Wa ana nofo pēsa la elu kongo ai kupito. E manatu e ume fōwa le inisi wa umalawana whioti ono nupolonga. Na i loa e le atua, ma le ma whaina malo lolonga loto. I le taustape nanga lea, ma i sauninga leo le me. O le amainga o Israelu fafo, ma le momoringa o le whaalotanga ina ia whaola ina, ma ia ola Israelu, ma i lalo le amo le polonga. Lalo o le sasa, lalo sa wa, ale e whaalonga le neas. Le na e whaalonga le whaitaunga. O te amaia oi mai lalo le sasa, o te amaia oi mai lalo le polonga, o te amaia oi. Le winga la leo le fe awa le whaotanga, ma le tape nanga le atua ia Mose, ina ia whaatau nuulo na whirangalo, ia au mai le tangata ina ia whaasa o loto. Ma ia ola le tangata le whaasa o loto. Oisa mo vi ele li, whaftai le tula nuku. Le ua, wei whaafonga le ni tai au, le ua, amatu fo le fe au mua po le upo le tua le ni tai au, le fo na whetala i ele sunga le pasta Paulo le ni tai au, o le fea ngainga le atua na o sia malona nuku. Mea fo ile le ina le tuua le tuolo no no. Fai mele fai upu le 5. Wa mai o au fo ai wa o fa longo ile feoi ale whanaunga Israelu. Wa fa polonga ina e kupito. Wa o manatu fo i la fea nainga. O le fea nainga le ale atua le na osi malona no. Mea fo ile le mana o ile tua. E tatai mailo na nuuanga i to tonu le whaolatanga. Ina ia maua o mai tangata lau tele. Ele ngata, ele na o mato. A o le lau tele ma le lalolangi atoa. Ia o atua ile upo le atua. Ma whaola ise anganga o tau vai. Whaola ise anganga o se. Whaatula ia ima ise anganga fo ile o tau palasi atu ilalo. O le leo le alanga o le atua. Ina ma whaile tua e au mailo na nuu. Mai le mea na nofo sala ai mapolonga i whainga sawa ale whanga a aikupiko mai le pule sawa a wharao. Le alana avi ese mai e le tuana nu whai mai e mawhai e le atua o na avi ese mai lona nu mai lona 5 polona ao malosi
e avi ese mai ai ina ia ofi uma tangata uma i tonu le whaoratanga. Ai le ngata foi leo ka kou. So le la ta walanga le upone tua e matu pele fi au matalongo longo pele upone tua. Le foi uma vai atu ni so au ona. O le mafu anga le na le alanga le upone tua. Ina ia o mai uma tangata uma i tonu le whaoratanga le tua. Ia maua e oele manuia, maua i mātou le manuia. Ia ave ia i e pele fi au lea pole upu lea le tua. Ia ola ai se anganga ua tau whaavai. Ia matato o ese mai ai mai le mea na tato mnofu polonga. A whaapena e polonga le mea sa anate whai le teng nei. Au ese mai ai lango le fina ngalo na nao le tua. Au te nofo umi ai. Olo nofo umi ai na e te vai ai ma e whaale tonu ai. Le mafuanga funa na fanole na wala au ile tua ya Mose. E alo au mailo na nu. Wa va ai atu le tua ua o maile le bo o maile tangi alo nu ma o mai ante ya wa ma mafa tele sa wanga a farao i ai kupito. Mafuanga na alu ai Mose au maile nu o le tua o nga ole fetalenga le tua. Ina ua o la Mose au maile nu o le tua. O ila na maua ilo Israel. Ma faalonga Israel le tua. E ui ana whaalong ta Israel. Aina tau mawhai ale tua e momoli a ima. A veri whakai pe whailau tātou. E ai ale te mi tātou te le whaalongo ina aile. Ai o le tua lalo e upone tua. O le ao ngāle o le tātou mai. Ia maua uma e tangata uma le whaalatanga. E le na o mātou wa o tangata uma. Amen. Amen. Praise the Lord. O le whengai u sawa eluma whawhitauli ma le polonga, ma le sawanga saya i lewaita. Na maua i lea wanoa, le si lea mea, na maua i lea wanoa lea tua e whailo ailo na mana lea i to tonu o le nuu. Ma whailoa i le nuu, i to tonu e kupito le ngata o le tupu e kupito, ta ngata i kupito, a o lona lava nuu. Na whailoa i o le awa noa, le si lea mea na tāua tele, i le whe au leo le whaarutanga i to tonu o le nuu. O le whailoa ina o le mana matau tia o le atua. Hallelujah. Na wape nana tutala i le atua. Ina ua whaalongo. Ina ua o iei e perupo o isawa elu lewa i tau whawhita uli. Ina fuafua i le atua le tapenanga o le awala o le whaotanga e amai ai fuafua i lona mana. Na whaonga i le atua o lona matau tia. Na whaonga i le atua ia wavenga ia. E saunia ai te tonu le nuu le wai ile mata upe wha o le mata upe wha o tala no ai man mata upe no wha mele tala le atua ya Mose saungalu ai uia e pole alo walu e wha maa ale loto whalau ai aua pu pole na o tangata maa lose ma whai ona suia le loto tangata mele le atua ai o lo lima maa losi o te aluatu ai Hallelujah. O ilan mata upe no lena tala no au wha iloai o le whaongaina lea le atua lea wano lea e whaelo elo na mana i tutonu ai kupito. E au mai e whafolo na nu. E au mai e on tangata. Po le ale tele o whawhitauri. O whawhitauri te tele e whaingofie tu ua i le atua. Le langona fo le na mana o e langa whatu fo i le atua ya Mose e me fo i langona ngā Mose. Hallelujah. E mai fo ilo na manatu ngā whapea o ia o le tangata vai o ma tangata le whaintau tala. Ele whaenga whaalongo se i uma mai, se i whaatanga le atua o le atua na whaia le mutu tulo, o le atua ngangana, o le atua whetalai, ai le ma whai fui mo se i alo na ia tali atu. Ai, o le awa noa lea, i le mataupu leo no, na o le atua whailolo na mana, whailolo na matautia, i to tonu ia i kupito, ina ia whailoa, ele ai se atua i luma atu, se atua mai na o ia lava. E ma whai e ia, o na whaoraina, po le ale lo loto o le mea te o iai. Po le ale te leo langa le anga wa e o iai. I le neita e au e whaalongolongo, ta watu ia te oi. E le ai ase sina te mawhaina maia. Le ai fo isa sina te whaamamaina, e mawhai e le atua o na e seina whawitauri. Ma fua sea, le anga o le atua lo iai lo na mana lea. Po le alawa le mea lo e o iai. Ta ua le whaamaulalo lumo le atua. Le fo le anga whai le atua ya Mose alu whai. Alu whai le mea ke mga aoi. Anga whai pa whitu mai. O te whaia o tau mo unu. Whai fo mea mga i le tala le ngā mai e le sunga whengainga. I le lima. O le alua i le atua o lana whengainga. Ma le nuku le nei. Ma le tangata le.
Ro fo le tai au ia ei lo e lau fia ngai nga na fai ele ina ua fa penana maliu ke so wa tali e so fai mali ma fa ola e mo o mia lo no fo le mai fa tanga le to po le ale ko nga lave ma tua fa penana ele lo fa va senga le lave le nga we watu ya te o te au na e ma fai ele mana o le tua ona tu e se ina mai mea umana te a fai e te tatala lo loto wale mele sa whaana na wai le atu e a mose wha i loa atu i le nu o a ua le atu ia i loa o lo ulima malosi o le a o walu atu wai e wha a ola i la tau ina ia i loa e whalau ina ia i loa e kupito e le aia se atua o la kua kua leka kongwai e tutusa mo lo ulima malosi o te wha i loa i te tonu i e wha a ola ina mai le tangata ua whea ngai ma whaingata ai wha anongo i le whamatalanga tusia. E me oro i lalo le sasa, lalo polonga, lalo meo avenga mamafa. O le tala noa mea whaingata na whai. A o le atua le whetalai. Mea le samana o le atua ia mose. Na nau le atua ia whaalongo mose. E le mwhai ale mea o le wheatua atana. Ia le ana ta mwhai ale ia a me lava le au ona. Ina ia mawhai ona ia. Fa ai loa i lungo ai kopito lona mana le sele me mana i tala le ole ava nole na fa nga e fa ai loa ai ai kopito ia la akova ai lona e mo ka kia ie le mana ia i ole upu le o ia le fa so ole mele na fa ile tua ia fa ali antua ia fa rao po ai kopito le malosi ma le matauti o le pule ma le mana le tua ai le ngata fo ile lona nuko Israel o le ale whaingata, o le ale tu inga whaafitau di peo whanata ua le sunga rea Pastor Paulo. E tutusa ma whaafitau di le atua. E mawhai e le atua o na whaafo ia whaafitau. O le afo ile mele te fefe ai ma e popole ai. O le afo ile mele te tau whaavaivaia o e ono o le tino. E ala ile ngaluenga le atua whame. Awa kia le whaile melea. Awa kia le whaile melea. O whaafitau li le na. Ia e ui whaafitau li o inana te loa ele mamalu o le atua. O ina te loa ai e tu o e le tua i lunga. Ma whaanganga ina o e te peifo i kako. Kai peifo i o mose. O le a whai atu le tua mai mose o ke le loa kaukala. Ai ala na mai loa tautala. O le mafuta mai o le anganga pa i o le tua. Le ma whai ona mātou tini ave. Ki li vaina le upo le tua. Ma matu le whea o le tua. O le whai atu mose. Mai le tua mose. E alo e a mai lo no mai mose. O ke le lo para la ukala la whai e whalao. Be ma whai whai ngausi ka e mai isa la enu e kia mai. Alu. O ina whai a oi. Oina whai alu tangata, oina whai alu whonga. So na o lea tua e ume uma. O ia e pule au le langi ma le nau langi. Na whiu a wharau ia. Na matua i au mai ale lima malosi o lea tua. Na au mai mai luna nu. Ma whaasao mai luna nu mai i sauanga ma mafa ma polonga na whai e whalau e kupito ia Israel. O e tilo e lea tale e au mai e. O i e a foi. E te roi, pole a tūlanga, o le tūlanga maua lunga ma le mawai. Ma le ofo ngia lena, ma na o ale atua e whai atu a mose se whai lon me le toni ai kupiti. Aleluia. O le atua na te wha maa ale loto tangata, o le atua fo ina te suia le loto tangata. Mele sa ngalo ya mose. Ina o whai mai le atua le lau tango e wha maa ale loto whalau. A o fo ki kaunga kuro lima malo, se whai loia whalau. Lo mtauti langa tau ko le ale tele fa vitau le family tele tu spaia o fa vitau te tele e tua o le tua ise tu langa ato toa tu langa ato toa e te va ai ma mata e le tali tele o le tuina mai le tua o se tali le leimo o e ma Alleluia e le ma fai lava ona be se ale mele po le ale tele fa vitau li ta watu le tael nei fai mai le atua ia mose fai atu le nuku. O a le atua o le soifu, o lo ola pe. O lo ingo le atua le na whamna o le e fai loa ia mose tauna. O le atua Abraham, o le atua Isaac, o le atua Iakopo. Wha manatu iai. Ia le wha mai po, ale ki ke leo whawhika, o le ma mea tupu ia te oe. Pe o le mea tupu ia Israel. Ai, awane ingale te o whawhitau te telena, wha mai. E tu wai o ele atua isa tūlanga ato atoa. Alleluia. E te wa ai ma e matamata i le tali tele mai o lo na alofa tūnoa i a te oe ma. Alleluia. E alai ngo whengo fie.
E lai ona tātou maua le manuia. Ona ole loto tangata wha maa ama le taritonu mai eilo na ngā tūla le peo le mesa ia mose a. Ole mea le mana ole atua ia ku umailo kaimi se e whaalongo, e ke whaalongo longo ole le malamanama. E ole le malamanama le nga ke whetosua inga ai lo langona. Mai whapea e le sa ole mea. A le tala noa le whionga le atua. Le tala noa le whionga le atua. O loo whapea nana whamanatu a tiri a te tātou. Ole vaenga tā ua. E mo o mia. E tangata uma. Le vaenga le. E le se mea mawhai ona tātou tua ono ina whawhitau le tupu telepea i o tātou o langa. E le aise tangata soifua i laulalangi nei, e fia whapea nā ona whaaputu ni ona whawhitau ni, e ola ma soifua mai. E le teime te o iei, e le teime te whaanoa noa, e le teime te whapea e, wai, le ame o tupu e se a, e te whapea atu e lo loto le atua mo mia saswana. E le mawhai, e le tangata ona ola fua na olona malose le iei. E le mawhai ona le tu ua lo mana onga e te mo o mia ai le atua le wha mele tala tuspa ia. I le tatou whamai o whaafitauri ngā whamai. O whaafitauri te tele e tua e le atua i se tūlanga ato. Na te tapena ai se tali le lei e whaafeiloa e lo mana. Ai pole ala ke lo whaafikau le ke whengai mo oi. Awana ingalo, o loo se sila fufunga le atua, e sauni a lava le atua, lana awala e mo o e se ia e faa o laina, se i e talia le faa o tanga. Aleluia, via le li, praise the Lord. Ole mele o ele tanto fasto, fai mai, o faa fita audi te tele, e tuai o e le tua, i se tu langa a totoa, e te va ai ma e mata ai i tani te tele, ole atu ina mai, ele atua mo oi. Tau mawhai fo i lele ia e tuu se avanoa i le anganga o le atua, pe a whetala i atu le atua i atu oi. Awa nei e tali vave, awa fo i nei e tali whaapea, wa vave sau tali, ia e tua se avanoa, ia whaatanga i le anganga o le atua i totonu i atu oi. O ala whawhita auri te tele, pe la iti pe te tele, e mawhai ana au mai o e le atua mai rona au manos. Me foi na leta wala ngale upane tu fai mai. Mai ia nofo i to tonu o fatu maanganga o tangata Israel. Ia awane i ngalo le atua. O le tawalanga le nale atua fai mai. Ia nofo wa ole mele mna o ile atua. Ia nofo lana upu i to tonu o tangata. Ai le ngata fo ile na nuku o Israel. Mai le mea na nofu polonga ai ma male whaalongo ai. A laeta walanga lupone tu ia momoli atu ia Israel. E ei le paua ma le malosi o le tua. E mawhai ei ona whaola ina i nato. E ofo i antato. O a whawhitau li pela i titi petele. Awane e nofo umi ai. O lou sau i le tua. O lou sau e talia Yesu e avea mali i ma whaola. O inala ave ese ai le tua ave ngama mafanga i lunga yato. Ai lo tango mia i whawhitau li ma ave ngama mafa. Ma e nofo ina. Fai se whainga vave. Ma uole mauolo wavanoa. Mauole malosi, ia. Mauole malosi, mauolo wavanoa. E te whai eisa whiwhilinga. E whai atu pasta. O le tali, o le ima le lea ionai ante oi. A le tua lalo i le upo le tua. E le mapu wale upo le tua. E tau longo wale upo le tua. Le ana fo le o mai au ona le tua. E avatu wale upo le tua. Ia whamanuia mele. Ole mana ia le mele ua toi tapa ma la vea i la saunanga le sunga whengai. Ole mea nei ole. Ona ia le loto maa ia tātou. Ona ole ngā luenga mana tua sa mola o ngā lue te apola sa ili tanga te evi se ori. O lo ngā lue fo, ta apu ngā lue sifuru tu se whalinga, a ole whai pasuma lima, a sutasi se furu se o la su lima, o lo tana noa mai, o le aso e whamasingo whi mai, o le a ave ai i le afi e kena pe se sungu ai i a satani o le karato o le antichrist, whaatasi ma le tangata na te le italia ina le upo le atua. Mafua mai, ona o le te o le loto. O le ala tala noa i le tai au le o le mea nei. Na tupu foi a Israel le mea na. Na o ya Israel le mea. Mose, pa whenga mako roa. Na whae loa na tau mo whae. Mea nei na mana o le atua ya Mose ia le leile whaalongo. Aleluia. Ma ua pisa se whaalongo, se whaiatu le atua, se wha uma mai le mea le mana o le atua longo noto. Ai le mawhai ia Mose foi ia le whaali atua longo noto.
O le loto a tonga le atua na manao ina ia whailoa i te tonu ia isa wa elu le winga o lona alofa tu noa o le whaola ina mai la tau mai lalo polonga. Ai wa aile lalo le whaipue valu, whamone rau su. Whaipue valu, o tatu tusinga. O te whao ina atu foi o tō i le nuu na o si iti a ailo lima. O te avatu ia a pero amo, ma isa ako mai a kopo. O te avatu wai i ati o tō matofi o au nei o le ali. O le whaataunu ina, whamairi, o le whaataunu ina forfolanga lea le atua i le whai upule i lona nuu. O le awala lea o le whaolatanga maitutonu. Ina ia i loe e tangata i sawa elu. Lea lofa tele o le atua, ina ia whaola ina mai lātou. Aleluia. Ina ia whaola ina mai lātou mai lalo le amo le polonga, whaola ina mai lātou mai le sasa, whaola ina mai lātou mai le sāua, whaola ina mai lātou mai le lea ai mai le fiafei, whaola mai lātou mai lalo o le nofo le whapenana le aise to o manga le aise mapusanga. Aleluia. Lea lana lai o na sau, ne whamena whaipuna e wanu whaitaunda. Na whaatau nua le tuana fufulanga i le whaipuna i lona nuu. Ia isa ina ia whaola ina i la tau mai le polonga. Na avea o i le malātou. Ina ia avea la tau maona tua. Avea la tau mona nuu. Ina ia whaila la tau whea ngainga osi lea. Lea na amatai. Ina ia whaamautu ina whamai. I la tau i le nuu. Ina ia whaamautu ina la tau i le nuu. Na fola ina. Ia apero amo. Hallelujah. Na ave le atua o le nuu le o tafe lea. So susu mane. O le mana onga langa le atua na mana oi. Ina ia loi sama e le ngata o le ave ese mai lalo polonga. Ave ese mai lalo sasa. A ina ia whaile lato whea ngainga. Lua ina ia ave le nuu. Ua saunia le atua. E no nofo sa o loto ai. E nofo manuia ai. No nofo fia ai. E le ai se polonga. A le ngata lea. O le lato whea ngainga le ma le atua. Ina ia whawau. Ina ia whau le ngata. Ina ia whamai. Ina ua lawe. Ina tangata e peru mai. Na ile polonga sala tau whaia le whaati nonga o le whaola tanga. Mo la tau umai. Mo la tau umai. Melo mane whamutananga. Pe a tongi ola ina tātou. Pe a tongi ola ina le tangata ele atua. Saunia ele atua se awala. E whapenana ve ese mai ai. I la tau mai tono le sala. Pe tongi ola ma whapenana whamangalo tātou anga sala. E to tau. E nga te la vea ina tātou. E te tau na tātou talia. Tātou a vea o ia ma tātou atua. O na taita ina le e ia. O tātou i se manuia sili. E le iloa. E le iwa ai. O le fo la le ere teimine e leka ke whaakarkali a kuiai. Aleluia. E le mawhainka ko ope o le tala lea le atunga whai a mose. O le a mai fafua le melo ngaluanga. O le a mai fafua o Israelu. O le whea ngainga na mana o le atua e whai. E o olo na mautu o le ngata ina ia whai le atua mo la atua whai Israelu mo na nu. Aleluia. Whai le leila la atua whea ngainga lua. O te ave o tau i le nuu ua o sau nia tau tēnā nofo le nuu e loo i aile manuia. Aleluia. So se teimi la sau nia i le atua, le whaolotanga matou i sala, whaamangalo le atua tātou anga sala. Ta pena i le atua, le whaolotanga mō tangata uma. Ni ere eri. Waisa lo. Pe mai, me whai upu mai. Pe a tongi o la ina i tātou e le atua, mai le anga sala. O le awala lea na sawa i le alo le tua ina ia whamamao tātou si semo tātou whaleto. O le upu foi leo le whea ngai le na tā ua nei le sunga le whawhenga ngai a Paulo. O le manai a ia a toi whai te lua whea ngai ma le tua. A whapeo nai whale tonu le lua vama le tua le teimile. O le teimile nei po o le tae au le nei toi whai le lua whea ngai ma le tua. Leango le mana onga le ngā le atoe lo nuku Israel. Ia toe, leango le whea ngai na whai e le atua umana si i ailo na. I o lato wo le manuia ele i o iai. Ele tala fo ele tusia perfecta o Yeremia. Toto fai mai. Ia e wala au atu. Ona o faali mai leo me te tele ia te. Ele ai a sisi kako ke wala au ai. Le me fo le ngata wa langa le tu lo nuku. Fai mai o te au watu ma o fa o to le nuku. O lo ta fele sua susu le me. Me fo ile le wala au to ina le perfecta lo Yeremia. Wala au ile tua sa oa tato e wala au aga ko ile tu. Ele ia sisi kako ke wala au.
ole mangai a tele mele wai to o e lau tan no ngalo sunga fenga ole mele pe ole mele tan no ele con ni chunga mta busu fa fena e lope ele bala fa fe fo e ona e no o lope fa e lesi ta umai haleluya fa mai fa fena o bala o pe lesi se ta umai le la inga ma fu ona fa atino le nenga lenga ya so fa so haleluya e le ona ma o na le tu o to ale ngate no ole ngal wenga tuno e kale se ya sa o penga ta failangi pe e fota to TV le so ole ngal wenga ta watu langa ye le aso e famsino ina le fole tala no fe mai le fe punga fe mai le tato fe mai a mai a o mai na te lave ina tato e ta ina fo tato ma avea o ia ma o tato atua mai la ia ona ia ta ile tato ise o langa fou ma se o langa manuia pe a fai tato te talia Yesu e fai mali ma faola praise the Lord ina wa yaile nu le ustai ina wa yaile nu le faalongo ina wa matanga mai farao wa le lo farao pulan mela fai uva kua ma lo sile ao le atua matala lo haleluya tu mai fa mai le tala tuspaia na a mata malo isa valinga le atua ma nu le ngata na toya o le nu tu lango mea umola lang fenga ma ia tau mawhaia ina ia i loa ele nu o na ola se o langa manuia o langa fou whaapea nā o na whaamatala ina o le whea ngainga o le wha o le tanga ma le leo le alofa tūnoa e te tala ina ia whaamautu ina ma ta pena ina o se whaamanuianga i le lalolangi le ni utato ia e wale whea au na ave i le nu o Israel ma le nu o le atua i le taimi lea a o le wala awa lofa na po le leo le wha o le tanga o lo talia ino Yesu e fai mali mafaola o lo walu ese mai le mai lalo o le ama polonga e le ma fai langa tala tu se yone fe mai o le fai langa sala o le polonga le langa sala e le ma fai na e lo le mena pe a fai e te le tu ua ye de mele e le tu ua le e le ai ase sina saule le e foi o se sila mai na mato ui mo mai le tau tinonga ma mato fa ma walalo mai nei mea uma o langa le manuia sa ia ai na mato tu ese na mato lo o le polonga le ai mato le fa mai tele tu spaia o le failang sala o le polonga le na le sala haleluya a wa fa alia mai le alo le atua ina ia fa umatia e ia le amo polonga le ai tu sa loto tato ele tala no na fa ai lo le atua ia mose fai le nu se wo le file mu lo walofa haleluya lo la ngona se ia fa na watu lunga utangata nei lo walofa le ave ese mai la to mai la rusasa haleluya ave ese mai la to mai la motiva por ma le fa pe na mo mo amo ma mafa sa fe ngai ma Israel ya la wo fa tino ino wo fa tau no la le tu le fa mo le ma o le Israel el manuia fa mai lo tala ile Isaia ngai lo suma lima Isaia a o lona fa upo ono o lo tala no ile tuna o le valo anga mata utia ina ua saudia o le fe au lau tele mo tangata uma mo le fa o le tanga mo le lalolangi le mo na Israel a o mo tangata uma ile Isaia mta ko lulima fe ko ono fa e faia ele li o au ile nei maunga manu uma le faia ai o mea le lei o le tau saminga o waina ua tuuai alu o mea e sili ona le lei o waina ua faa manino ina sa tuuai e anu ma e fai kau mai fe fa fai tau fe fa ai fa ngata mai le fai punga e foi e varu awa o e malosi ai le vai e malosi ai le ua mativa i lona puapuanga o le malu i le fa o le paolo i le vevela pe a o mai le ita o e o matautia e pei o se fa i le pa fa longo le fa longo ma ka ki o le fai ka o le pei o le vevela i le nuu nau mati e te fa maua lunga in te fa maua loina le ta'alili o tangata ese e pei o le vevela i le paolo o le ao e fa maula loina lava le pese a tangata matautia
e faia ele li o au ile nei monga mo nu uma le faia ai o mea le lei o le tau saminga o waina ua tu wai e anu o mea e sili ona le lei o waina ua faa manino ina sa tu wai e anu e faa umatia fo i e ia le nei monga le i e ufi o le o loo ufitia ai o nu uma ma le ufi ua ufitia ai nu ese uma lava e faa umatia e ia le oti e faa vavau e solo e sea foi e le ali le atua o lo i mata uma lava e faa te e se ina foi e ia le ngao o lona nuu i le lalolangi malava awa ua feta le mai ai le ali amen wa fa longo sa mo mata tia le alofa tu no le atua e winga i le faa o le tanga praise the Lord e fa longo e le fai le mata kule lusu ono tu se isa e no fai punga fa se fangata e fai tawa atua o lo tala noa le atua winga langa fa o le tanga mo tanga ta mo lana tape nanga ma le sauninga o le leo le fa o le tanga ma le tape nanga le atua ina ia mai le fa o le tanga le i lungo tanga ta uma po le ale to inga tūlanga e whanonga whai i upu e tala noa po le ale to inga tūlanga e ke o ma o ye saunia na matua lava matutoelo na lofa whaapalpale ma le lofa tūnoa e saunia aile a wala mo le whaalotanga mo tanga ta uma e mai le whai puna mai o le wala anga matau tia ma le ofufongian nei o tanga ta uma nu ese ma tanga ta utefa tasi uma tausa minga i le atua i le whaamanatu wai o le whaato i laroina o le leanga ma le oli e whaavau whaatasi ma le atua ua whaalia i le whina ngalo tūtasi o le atua i le larolangi pēna e whaalongo ai o tau wha ma lau atu le whiawhile nei. Alleluia. Le ana e whaalongo e soto nita upo e ono lo whapena o te ave ese mai o e lalo mai le amo o polonga ma hamo ma mafa ma sāwanga a whai mai whai poe whāring whai tau atu le auna. A wā o le malosi e le e vai e malosi e le ua mativa e lona puapua ngā o le malu i le wha o le paolo e le vevela pe ao o mai le ita o e matautia e pei o se wha i le pā. Halleluja. Wa vai o sa moa le matango fie o lona loto ma lona fina ngalo. Whai mai la ia ua ia saunia le whainga ai o ia tā pena le afoi, le fis lea, po le whainga ai lea, mō lona tangata, mō lana whanau, mō le whaolatanga, te lo o sa mō le tai au nei, o lo whaatali le langi, mō le aso, o le fio whaalua mai ke wiso si, tia le kalesia, o lo tā pena le langi mō le whainga ai tele. Ai tā pena le lau langi mō le tau i tele. Ai tā pena le langi mō le whaolatanga tele, o sau nia le atua mō tangata uma una ua wha maua lalo le loto tangata ma whatu ese tangata ma liliu ese i ona ala ai fwoi mai i le atua le ala ta pena mo le mata upu le o lo tara no le tape nanga le wha tanga ma le tape nanga le ainga o mea umai e tara no e wha mai ua ta pena i le atua me le lei e whai tauna i alo la e whai pewhetu mai e wha amatia fo e ia le nei maunga o ele ia fiufi o lo ofiti ai no uma male fiufi ai no esse male fai peva fa matia e ia le oti e fa vavau le ka ko ke fa ka kali ele ile atua le ka ke fa ka kali me tale tus pa ia italia yesu fai mali fa ola tasi la woti men salo ireri ai le italia yesu fai mali fa ola le ngata te oti le tino nei eto oti le fa vavau ele ese avano le ola fa ai fa longo ye o lo tala noale ia le perfetta Isaia le winga le fa lingo le lofa tu no ke viso i le fa ola tanga ina ia lave ina le no langi wa ia ta pena ile fainga ai ina ia lo tanga ta o lo fa pena na ia o ia sa ia o ia i taimi fainga ta o le tangata to sa to ta pena ia le taimi mo wale tangata mo lo na ngai mai te lo i tele tu se fa mai o lo o saunia i le aso fa mai o le aso le ali ele ngata le aso fa ngata mo le lalo langi taimi fa pena o na fia tau ia lalo langi a o le aso fia mo tangata fa tu uma haleluya wa foi le fa mai e si tia le kalesia ona e alu le te no fu fai nga ai
whapena whailoa i le langi, whai le whamasinonga, whai ngā ai. A oi la tōua misi nei mea, a o le tangata le o talia ia, e le tala no, wha noa wha asisi la atu, ua le maua se ama no. Aisea, whata mana, le aise mafutanga le lei, i le fina ngalu tu tasi o le atua ina ia o atu, le fe au whaola i le ralangi a toa, a e lena o tangata i utaia, i le taimi o le tausaminga o le wha muta ai e le atua, le oti whaarua na, te wha muta i le atua, le oti e wha vau, o i lato umo e uai, a wai le nei tausamaanga, whimai e tele, e to o tele i lanto, o isi o lo i ai le ola, i le wha atua. Amen. Alleluia. Pia le, ma ngai a tele, o ke fia i e le vere, ma ngai a tele le mele o il por kalamea, vi i le atua. Vai ma ka ko le lofo le atua. Te lo e atalia ina Yesu e avea mali i mawhaola. Vai mei e tā pena le tu peo le tusi le whai tau nei profetalo i sai. E tā pena le tu le ainga tele mo oi ma. Vai mei e wha umatia le tu le oti. Vai mei e solo e sea le tu lo i mata uma i mata o tangata. Pe ala tau talia ina Yesu e avea mali i mawhaola. E ese la lo talia, e ese lo iloa. E ese lo talia ina. Wa le si mea le apasta. E ese ale iloa, e ese lo talia ina. O le iloa ia tai pe al foi le oina fai o le tua. O ilo faolo, Yesu, la vai iloa. A o lo talia ina. La mai tau ona fua mai le talia ina. A la ola e ese alo iloa la. Wa ona o le tuna fai o Yesu pa fa. Ia la ese mele ke ola. A la ola ile ola ngatuai. A le fai mai Yesu. Sau ia te e te malo lo i te manu ia. Te mai oi lato uma watalia ina o ia mawhatu tua lon suapa. Na te avatu ia ile manuia, uata ua foi oe ma o le atali i mela fufini o le atua. Te lo oe a etalia ina Yesu e avea mari mawhaula, e tau o le fufini e mana tali o le atua. Te va ile makaukia le mana i o le upone atua. Halleluja. Ke lo ele mana i rwhai punga e wha, la sunga whenga. Rwhai punga e wha, mantua e iwa e ngai toru te fia o ila utanu no whemai. Na mawhatia tangata matstiva ono le sa wā ki la tau e tangata sa wā ina i la tau e tangata sa wā. A whemai le tala Yesu mtapa sumatasi o tau mo tinga ina mawhatia e avenga. I o tau mai a te ia o ia mapu maloro, i o tau wamola wamo e mamai. O le melo no whemai, a e manatu mamafa le atua i e, whemai, o lo manatu mamafa mai le atua i e matstiva me sa wā ina. Mo mope tamu taipu e rima whai pue fitu whemai, o loo manatu mai wala awa tu ia te awa o loo manatu mai o loo manatu mai samo ai mai sen nei tai au le tatou mta mo le tatou fa so le nei tai au o le fa fita au li tele le tu tele te mi nei o le mafai o le ai se lua maftanga relationship mo le atua pe ona fai le atua ya mo se ilona no o le nau ta inga le atua na na o ya mo se ia mafai ma matanga mai le loto mo se sau se i fatau no na fina ngalu e au mai le nu se fai lang fenga inga matanga male ina ia mau le la tala nga va la tala le foi le tusi ele na upule ile matai nga su tese o to mai tinga ina o mai a tia a sau le mo mo pe tenu tau pe nu fe pe tu mai fai lo ati a tia me po le walo manatu mai o lai manatu le atua ia a long fale ele ai so taimi wa tele lo taimi le la lagi i le fa penana e wa alu o roto i mea ele me vesi mai le o le lapiko me le lapiko i lunga Facebook wa alu i lunga ke ala wa ika wa fa amisa ka no le lo ke fo ka le tse ya mama ale nalo ya ki o le ti ngalo lo o le ile venga ya tse ale ai ma so wala le ai so wala au le ale te fa longo le po ile sone le tusila isaia o lau fainga ai po le fis len kapenga ile atua mo le faola tanga mo tangata ua faola ina fa penana ile yuteia male Israel male tangata ese Hallelujah. E tutu sai tangata ese male yuteia aisea ina uo mai fa atasi i lalo le alofa tuno le atua talia Yesu fai manimu faola o le taua o lo kako ye i mele o lo kako se le mesi me nga fe me pe ata to le tangoli pe aka ko le kangoli ma pe ma fatia
e mawhai o na tātou li watu i le atua mose sosoani e wha mawhan whanaina ai tātou. Whai mele wha mtananga pe a tātou le tango lima pe mawhatia tātou a apa atu i le atua. A apa atu i le atua e sosoani mai. Whai mele tala le, whai mele o te whapena o te ate o tau i aso umalava. Ma te o ngā lo whapena na tala noa ele upunga whai mele. Pe a tātou ma le tango lima. Pe mafatia, pe o whapena o na whiangai tātou mani whawhitauri, whapena na apa atu i ate ia, mai whapena na wana au i ate ia. Lang whai mailanga tala o te iate o tau ia so umase ia o le ngataanga. E whanau no alwhina ngalo le atua pe a whai tutu, lo na nganga ai le iso a, e le wana au ia, ke re whapelo ua, mo umbia le soso. Whawhena ilo e le atua. Amen, whawhena ilo le atua. Ai aka ko wana au foi. E awana e pe o mere tala no tu se kopo wa tatou wala awe fa afelo e ka ko manga ka ko kele kalia le moni male ame o tonu le atua wa na no bala awe fa afelo ai mana o le anga tu tonu tatou loto ai le ai se tatou fa pe atu le atua ia nofo oilo loto ia fio oilo wanganga fai oi mo wali fai oi mo faola fai oi mo tainga fai oi mo sosani a fe metale ya kopula toia wo o to wole atu au o to wole fa fe lo imana onga le anga le to no tato loto ma fu ai ona tupu taua ma misa to no tato a letter no yesu fe mai fe punga i le fe punga fa tu se fe mai pe a tato leta ngolima pe a mafatia e fe fo tato ona tato fa pe na apa atu i le atua e fe so soani mai o tato no tia a feta la Yesu o le malo le atua e na o tangata vai o tangata vai le tala no tangata fa pena ona le tango lima lo tala no e te tatou fa pena na tua ino tatou le femeika ka lalangi ka ko vale aleluia tatou tangata vale le tangata tatou matsiwa o e o ile rifo tangata matsiwa o ngenga le toi so tangata o tali Yesu o ya te ole o lo alino o ya te ole aulo sili o ia te oele manuia le le tala noa isai ma wha manatu le mele o le wha matala inga le matau tio le atuana ki mga oarau sunga whain koe whaitau tasi a whai pefa a wā o oe e malosi ai le ua vai e malosi ai le ua mativa i lona puapua ngā o le malu i le awha o le paolo i le vevela pe ao o mai le ita o e matau tia e pei o se awha i le pā Papa ai sa mo le mele e se le o le alofa o le malu o le malu io oi taimi finta e le ngata me o le malosi o le aso e te vai ai o le malosi e femeina te a mai le malosi a wa o oi e malosi le o vai e malosi le o fa penana mativa i lona puanga e ole mele fe mai i le tangata le ai fa kusa ko inga ai ka le o lo tala no ai le tu spaia o mea whaingata o lo tala no le ti apolo mananga mea fa valvalea a o na sawele nga kere ino fuafua ai fai mai o i o le tatou la vea a so se tangata wa talia Yesu e fai mali ma faola wai lalo o ia le puipuinga le atua wai lalo le ao puipui wai lalo le puipuinga mana le afe mai o ia o le tatou la vea i wai le tala no malu tia ai tatou o ia o le tatou malu e se le matau tia fo le upu fa o ngaina le nei tai e fa matala hai ma fa iloa ai le tāua o le fa o tanga tangata ina ia awane o tatou maso salo pe tatou tutu fesidi ma ia me aleluia awane ingalo e fai asina tāua tene o mere o le mele ua o le mele o tatou fai mai e moni lava o lo tatou atua le nei ua mai na mātou whaatua i atea na ia whaolaina fo i mātou na ia whaolaina fo i mātou ka ngole whai kauru whai pua iwanga i whai punga iwa o le aso e whaapea ai whauta o lo tātou atua le nei sa tātou whaatani i atea wa ia whaolaina fo i tātou o le ali i lava le nei sa tātou whaatani i atea tātou te fia ona tātou te fia ma oli i lana whaola tamu. Wai. Wai salo. Sa ka ko whakankali ai.
sa e whaakali, sa o whaatali. Whai mai o e whaatali mo le aria whawhawino lo la tau mai. Sia pa au, e mo ia le vai vai. Vai vai, ene makau kia. Lale umi alau whaatali, no whope ngā se e whio mai. Hallelujah. Aua te mingoi, o au whawhitau ke lo o whiangai, tu maua ina, mau pele to vai. Ya aua ne o ia le whaavai o lo whaatutuanga, mau pea. Te pasi ia whawhitau li o tatou lunga e mau pea. Hallelujah. Vai whaalongo le whaipuiwa. Ya, ka se manga ia na whamatananga. E mene na langa whamatananga o lea aso, i whaapea ai, whaauta o lo lato, a tua le nei sa tātou whaatatali a te ua ia, whaaolaina fo tātou, e iowa lava le nei sa tātou whaatatali ai. E lei uwale le tangata whaatatali tō maua ia te ia. Onga o le tā ua te reo vaenga nei, e manuia ai. Te kaongana lau sunga whenga se su e whala le lukanga mtaupu e ono. Lukanga mtaupu e ono. A o lono whai upo lusifu. O lo o whaape nana whaamatala e tusi a luka. Ole vaenga le leima le vaenga. Lusifu wa. Lusifu mole. Ia. Ua sila atu o ia i ona soo. Ma fetala i atu. Amu ia o tau o e matitiwa. Awa e ola, awa e o tau le malo le atua. Le sile me whaamaungiene mene. Hallelujah. Le sile vaenga tā ua. Amu ia oe pea e whiangai ma mea ngai le taimi nei. Langa leke whaakalikali le tangata te mana e ke manguia ai. O lo whaatalingo le atua e ke le mau mea ai. Hallelujah. Le ka le sia e maise tātou umo isi taimi whapea. Wa e mativa le ngaluenga le atua. Awa ke whaape ngā. O le sika ngakai whaakalikali mai ki o fiwe whaakari. Ale whai mai te whaatali le taimi o le atua. Whaakari. Ngai a ke le whai upule isai atu. Sile isai. Wa ole ma nai ala le mea lea. O le tā ua tele lea. O le tau whawhanga tau whamanatu lea. Ina ia i loa pere tangata. Le ai e le kakaunga kako whaatamala le mene o le kako whakai. Pea lea ua whaalongo tala i e sunga whai lau so. Amu ia e matitiwa. Awa e whaamanu e ina le loto. A le tala noa i. A le tala noa le antua. Le tala noa tu sile isaia. I le aso lea. O le aso lea ke whaakali e. O le aso o loa lu o manui o le atua i atua e. O lo whaakali la ma lo ono sai, ma lo whaatalitali le taimi le atua pe ona iai, e lei manatua ai ku ia isawa elu le aso le ala a ese mai lantou. Lei loa. E lei loa tangata ae na tapena le atua na le i file mulo ngonoto. Ona o le whaamoe moe ia ola lang tangata le tutonui. Te lo e ti ngai le atua tangata na te whaapolo ngā, le tangata lo o iai le alofa o le atua. Te lo le e le 15 ngā, le nevai tau ma le nevai taimi o tatou e. Le ngaluenga le anga le whiri le whai, ke lo e, o lo sau nia le atua le taimi e kako ke makamakai, ai kongi le ringa i kongo le seo. Kako mata ai o le taimi e kongi le ringa i kongo. Se io ona motuasa i saua whai mai atoe, e o le taimi o le unga ma le masinonga muri whai mai ona sai lo lei. E whese maa ngai o le sai ngā le ringa. E whese maa ngai o se sai ngā le ringa kako mata atu e. O le na whaati ngā, o le na whaaleanga, o le na whaatupu le whitanga. Ai whai mai le tala le isai a le mawhainga ngalo le neitai au. Whai mai o ia la lea, o e whaatalitari ngā e whaatali ai. O hauna o whaatali, o tātou na whaatali, e tā ua is very important i lumo o le atua, o lou whaatali i le taimi a le atua. E o anu ngai kaimi pe uno whaet, tonu o ngā luenga le atua. Hallelujah, wa hi kaimi o e whaakali whapea, na ua rufa ngā meisine. Manatua koe whamanatua tau po to sfu, tau po poto to rima, tau potu wā le to rima. Na oa le sto lima man mauti noa e umil whaatalinga. Na oa e mauti noa wa ele spea a umamaya. A e o fo isi. Le anga o le mea lava le letu putono whaatanga me o pole. Ya eri kai. E maria kio, la lava kai. Whawhore kiki. Se whai la kiki ngai mea ia. Se whamaria la titi roka. Se whale lei atu mo. Inge i koe kau ngapa ai. Ia wa whaia singa tuai o le mena. Maa ngai a te lele. I koe whamangaku mai whai o le tala rea. O le tala le no ula umwe na sa.
Tala le tau pou e to sifu. Ia, vai le mau. E se le tā ua ma le mānai o le tātai o la tā pena i le atua. Mānai ia. Aua nei e whapea e te alo e whaise mea unoa maso wala au i le atua. Langa i le mawhai o na whaali, ma le mamalo o le atua ia te oe ma le matautia o le atua. Pea i le wala au i le atua, ma i le tā pena i le atua. Lea la foi lea mai lea ia au na le atua mata o langa le au le atua. Lea ngona tu le loto i le atua mata pena i le atua. Ina ia maua uma le lalo langi atola na wha o le tanga. E le na o mato, a o le lalo langi atola. Amen. Lea la foi lea na o atau pou e to lima, pe le ta o e pasta. Na o ama le lato mautinoa e tuai me le fatua whaiaka. La foi si la fia le atua. E na o foi isi, toi ngā mea ia, te to titi. Te ko mai asinga vangoa, te a kofia me se to mai asina mo. Te yo la sale, a ora la sale a sa unesi tiamo la la me la fa. O ye pa uya, e pa u la vai atu. Al mele ta uai le ola ta pena o tangata ia. Ma ola sa ilia tangata ia mo. Amen. La ngai tua o mo. Amen. E le ma faina e to fai mai, a mai a pe la va, a mai a so so. La kala ka pot mai. Ele la va. O e fa ta. Ia fo i mai. Mo ka pungi va. E pe for kala len ka vai foi leva yes. E fiu e to e vala. Le ise von. Ole tulanga le peno fa sa mo me sel ni tai au le tatu. Fa so ma le upole tua. Ole ta ua tele ole o lo fa tanga. Ole upole tua lo fa pena na folfola le sa. Alleluia. Ale ngata le sa o aso vai aso. Ai ma se foi lungo le tatu po kalame le Global Kingdom TV o lo auto va mai au o mele atu e leo mai e fa pena na fa ala wi lo se tanga tasi le fa mo fa ala wi lo le malo ma ta o le fa ala tanga ke viso ina ia sala mo le tanga ta le ko ke o ko ile luka le lo tala no alo ile ki a por fa mo o lo wo sala mo alleluia a le ta u le pena fet le fa metala isaia o le feast le ta pena le atua e ta pena monu ese maiutaia matangata ua ta lia Yesu o e sa whaatari malonu sai sa whaatari malifa maoni sa whaatari malifa tua atu ile atua ile mele na fola ina mai e metala tu spa e le fatua mai le atua men fola ina nga tu se pete fa mai ele fatua mai le atua le me na fola ina o fatua te isi mai se ia ina ia o matangata ile salamo alleluia va ile meta o le fatua la sab kanga manga fa la mo kwai le va o ai lungo tala inga se te lo fe mai ile sikianga awa le fa se ina mau pelo roto alleluia mai tari tonu le upo le atua awa le fa se ina ta tala inga se le ta alleluia tu mau pe ke lo ole me la onu sa se ia o matangata salamo ona whaatau nuu leo pokala mele atua. Alleluia. Ina ia maua tangata uma, ia lanu tasia tangata uma, i le alofa o le atua. Lea ngai leo se tangata le atua tala pero Alleluia. O le ami atonu o ia, o le atua wha masino ami atonu. E le fuana wha ana fufua ilungo se tangata. Mase manatu tangata. O ia lava to tasi, na te whaatino ina langa o ia o le ami atonu. Alleluia. Tatou, e fua uma tatou mea i le atua. E whaapena na ko ngeki umaka ko ia te ia mana fufua ina ia whaatau nuu wai wha mwe le kakanngoi lea le wha matala wha punga iwa o e whaatari tani a le wha mane tala i le tusinga alukang whaitau ngai whai porusu le tala ia sunga whai lau so alleluia ai o tau amu ia o tau le sile me ma ngai al wha amu ia le wha mai o le ngaluenga le atua awa le manatu te mau mea ai pe a maua sina i puwai masina u fasfalawa masau masinga fas uka ke ai fa taima vi ia Yesu la metala Yesu amu ia e man stiva amu ia la winga fa amu ia le e amu ia oe ono me tatu te yai le la langi le nei pe tango me ki kilo ku la ainga ola so le ku mai ka vale ku mai fale ki kele ku mai me tele au nei kampe au nei fua ka ko ia fua o i mo le atua ai se amu ia oe o le fa amu ia nga Yesu lo fa lo tele ina ia mauro loto o le fa atali mai le langi sa moa le tai au nei e le fa tusa yese me la lorangi nei tatu te yese me
ai se mea ele ai se mea lalolangi ne fa tusa ia ile le o le fa tali mai tufa mo la tau le fa mai tala tu spa ia e matapu ele fa punga fa fa tau tusa ia wa ia fa mai o ia malu wali tanga tomativa awa o e malo si ai le wa vai e malo si ai le wa mativi ia o le atua fa fa le mea au te pone a fa mani foi ali i la langi o tatu ia tau ni tatu fa aftaia ni ia Yesu fa aftai o mo nei vai nga tau fa aftai o tau o mandea tu fa aftai o ta fe wa se ta vale haleluya fa aftai le atu mo to ro mo fa na fa aftai le atu mo lo wala au lo o langa fa aftai mo le nei o lo te o la a ka fe wa o le loto fa aftai na ava e mo tanga tamo mea mole tangata le e te tonu fa meta le tuspai mole ole mile ole mo tangata mau o fa me le fifi le mulu nga ave ele atole woni ai kutsenga Timoteo na ave ele atole woni ila I tangata mau o awane e mita ila o ol na milonea awane mita ai anala nga fa atanga ma fo ele atua me fa me e alo fa atu tangata ile o ya te ai awane o tatu fa pe o a umale o kele ele o le fa mo le atua mo tato ile fa o le tangata watu asamo o kele yo le langi a o lo fa atua tuanga ile upo le atua lo tala noa ba yer kinga se tau le fa alinga o ka wala ba le mo e fa pena ta pena ile roto saudi ile roto ile atua mo le fa o le tanga e fa pena nanga e o le manuia le na ole manuia na la tala no ai haleluya wa ole si a mena ingale fa ipuanga i mai pe a fe tai ai mai pe a fe talai mai le e nate faia ma fa tau nu ina lava le mea na fai mai o se la ngona ina ua tātou I loa le lei fua ma ngai o inga le atua e fe so tai ma vala lata le lei ma lana upu pe a tātou te talo e tusa ma lona finangalo lua mai e pei ona tā ua le tuspa ia ma ta wina atu na fola ina e pei ona wha amawina le tuspa ia e whaafonga mai le atua I a te I tātou I lau wala au olo ingari whaipunga e olo ingari whaipunga e le tusinga o le whaipunga o le puanga e valor tusinga le ana tātou whaitau ile sotonga o lo tala noa ma wha manatu atile a te tātou ile tusilanga Isaia o lo au mai ile whaipunga o lo wha matala mai ele atua le winga lea ma le wha moe lena o le tātou wha o la tanga mo tangata whamerere ile momoa kone nito momoa kone nito a lo fe pesuli lima fa o lo tala no ai ma fa manatu mai a te tatou se vaenga sili lima fa ole vaenga le o tala no ai ole fa manatu nga ole atua le apostolo Paulo lo fa pena na andi fa ipuri ma fa Pea ofu fo ile nei tino I vale ile tino le pala. Pea ofu fo ile nei tino oti ile tino le oti. Ona taunu uai lea o le upu ua tusia. Ua faa umatia le oti ile manu malo. Le oti e o fea o iai lo manu malo. Le tuie o fea o iai lo tui. Mai o se vaenga le whaipunga inga whaipunga lima whatu se konetu. O le faa umatia ina o le oti nga fai pue valu tusia e soto e faa umatia le fe mai tala l'apostolo le oti o fe o iai lo tui le tunga maa ue o fe o iai lo manu malo o fe o iai nei mea wa le se ata ngata fefe reuki ma fua anga lo fefe e le o iai salua mafutanga ma keviso e lo iai a te oi e su e mafanfana o le oti o se so tanga le leilea I le tangata fe metala l'apostolo o le oti le tangata la moe Alleluia e alanga tau l'apostolo o ua malo lo ma le tangata whaatua ia ngā luenga whaatale le aso e tu la e le wala awa le atua le taimbu muri
whapenana i lia le pufa uma, mua fwenta tu e uoti o ia kewiso. Ia whako a wakuro maka kore so i fuma o la pia. Leo la whamele whamitelanga lea tusia a kore nito. Ua wha umatia leoti, pei o na tala nor whaipunga e walu. Ua wha umatia o lea, na te wha umatia ina leoti. Le foi tala no tu singa Isaia apas. Le foi tala no tu singa Isaia e fa umatia leoti, le tala no podo fe o leoti. A ole tala la o sea. A ole fa mangaku la o sea. O sea no mata poe. E suto, a lo fai pula suma fa. Le la o ko fai tau. Pe mer fai po suma fa. Mai o te la vea ia te ila tu ai le malosi o le tunga mau. O te whaaola ia te ila tu ai leoti, leoti e, o whea o iai le malaia mai a te oe. Le tunga maue, o whea o iai se mea e whanoai mai a te oe. Hallelujah. E lilo ia te au, le salamo. La toi whai tau sa mo le nei tai au, he mai. O te la vea ia te ila tu ai le malosi o le tunga mau, o te whaaola ia te ila tu ai leoti, leoti e, o fea o iai le malaia mai a te oe. Le tunga maue, o fea o iai se me whanuai mai a te oe. Hallelujah. E lilo ia te oe le salamo. Oi salo. E whauta sa moa ma tautia o le atua lea tātou te oa. O le leo le whaola tanga e whapenana la ngona in mele. Hallelujah. O le tangata whaatua ma tangata watalia Yesu e whai malima whaola. Whai mai le tala o sea, whea o iai le malosi tunga mau. O whea le leo le oti. E mawhainga e kango e whaai umai le mene. E mawhainga e whaia se whai unga o le poka lame le atua i o tanta wola. O le oti ma le tunga mau e whaalo longo i le atua. Hallelujah. E le aisanga pule e whaalongo le oti i le atua, e usita i le oti i le atua, o le oti fo e ilalo le poka lambe le atua, a lefe mali tala o sea, ma ngai e ke, o te la vea ia te la tu ai le malose tunga mau, o ai le fetalai le atua le nau. Na te la vea ai tātou, o e maa u mai lalo o le pule le tunga mau. Le manesi mea, o te whaola ia te o ai le oti, le oti e o fe o yele malaya. Hallelujah. Ai ele maka. A e la ngona Yesu lo olanga e mafana upole atu e lo loto. Langa le te la ngona e mafana e te la ngona le mafana e te la ngona ina. Ai tanu no fu fa linga ngai e lo tasi fa fe mai. Ele ai se metasi. O ka se manga yesa mo le taya. O ka sama nei. Mai na me uma ina watapena le tua. Te loe, na fua ele atua le whaarutanga ele te rei whanau, te rei whanau mai al whengu tuai. Hallelujah. Na ta pena whaatou anga ele atua, le whaamoe o le fis le anta pena, mō tangata uma le ta pena. Hallelujah. Le ta pena ele atua. Aisa, whai upo iwa, langa ngake, o e whaatalitali ile asona, e te iai le lau aile. Hallelujah. E te iai le tau samaanga muri de. Pe a o mai le wala o e tū mau ma o tū mau. E winga le fe au le atua nete. Amen. Ele tu si le fa linga le tau nge la usunga pasta. Le am ta upule do kaset fa upe fa. Fe me ye solo e se fo ye le tu lo i mata uma. Yo la tau mata. Ele ai fo i se toyoti po o se fa no noa. Po o se awe. Ele ai fo i se toy po puanga. Awa ua mawai atu mea momua. Me whaina le whai mei pauloia. O lo woti o lo manuia lea o lo wola o lo ia ke wiso. E ala na whewhi tangata le oti. O le tangata na le ese la so o tanga ma le atua. A leo tato whalongo po le atua o le oti. O le ilalo le pule anga le atua. Talo. Le ilalo uma me uma ne le pule anga le atua. Le ise me tase lo ilalo se pule anga le atua. O mea uma le langi ma le lalo langi. Le ilalo uma le polo kalambe ma le pule le atua. Amen. Me foi la le atato tali e ina Yesu. O le ale te me o mai le vala au le tua. Au popole. Amen. Alu ma le fia le tangata ia. Te le fatu. Le ke ola apostolo profe mai o woti o o lo wolo ia ke wiso. Ai sea, wali liwa atoa le fefele oti ona o le matautia o le tangata le ai titoni ati oe ma o ke wiso. Hallelujah. O ia le wana suia atoa le tui o le oti. Ma le whaanoa noa le tunga mau. Le fesile i o sea, ei. Oi solo. Fe o iai. Fe o iai le malai o le oti le. A o le tunga mau le asau tali. Le isa mea. O wha o matia.
ile mana le toi tu le ke viso le ka ku ke fa tali le fa mo mona ile aso mumuli e fio mai na te toi ta pena ina ta to ilona manuia le na haleluya o le fa mo sisili na le mana o ina tu ina ya saunia ta to lona wala au mo lona fina ngalo vai sano fa ta wa ai pe ona ta tu fa no le fa tala a tu se fa linga ya ile aso la le e ke le ko lo maka e ke le ko la hunga sitinga mangia e ke le ko e oia se metinga na fia e ke le la ko le kinga mai lo ma fo ese haleluya o kanga kamala ko winga e te le alu le lotu e alu lotu fia asa we fa no e ke le ko mo na la ngona vai sano o kai me uma no fuanga le fe mai e le ai se fa no e so lo ye se lo i mata ma fuisa le ngata o le fa o le tanga ua ta pena ua saunia le fis mo tangata ato mo e fa atali mo ua saunia e tato haleluya o le tūlanga le oti ma le tunga mau le ofisi le lo i tu se fe o ia fe o ia le nga fe ai wale se mea wale ai a se fa mo na ina ua o ia ke viso lo so fumo haleluya ile luka la lufufa lo fe pe faso ma fitu o le au le na fa mo le le o le fa mo sili le o le tangata ai mana talia Yesu fa mani fa o le fa mo sili le mo le tangata o lo liu ese mai o wala le ma e fa tua ile atua mo lo tanto nunga lo ia e fa o la ina o non fai punga e fa suma fitu ina ia talia ina fo ile salamo male fa mangalo ina o nga sala inu uma i lona ingoa e a mata mai i Yerusalema ko fai ka fai unga fa fitu ka no fai ka mo fai po no mo fa fitu fa mo le ai po yo fa mo fa fitu il fai po ua feta ya tu fo yo ia ya taila to ua fa pe ona tusia e fa pe fo ona tau ina ti ngā o ke riso ma toe tu mai na ye woti i le aso tonu ina ia talia ina fo i le salamo ma le whaamanga roina o anga sala i uma i le lona ingoa e a mata mai a Yerusalema i le whaipunga e whanau ia le whaipunga e whafiku ia mai le manga mai e se le manei o le meanga te whamatala Yesu ina o i ngala o lo ta oto iei se fa moe le leia mo tangata uma. O lo talia ino Yesu e te ui le wala le tasi. E te ui le wala le wala. E mai le fai pe fari mara fai tau otu. Wa au mai mea le lei e le tangata mi o le lei i mea le lei ua teu i lona loto. Au le tangata mi o le anga fai ua au mai i mea leanga i mea leanga ua teu i lona loto. A wa o le tele o mea i le loto tangata e mai e lona ngutu sea ele mea e ta uaia o tau le ali a o tonu ya whaia mea o te whaia tuai o se sau ia te au o le whafi sau o le lufu wha o lufu wha lenga ia nga lufu wha whafitu o lufu wha whafitu o le whaongo na lefu mai, whalima mai, o na whaalatanata tu lea o la tau loto ina ia la talata, ina ia la tau langona, ai tusi, ua whetala i atu foi, o ia te i la tau, ua whaapea, ona tu sia whaapea foi, ona tau ina ti ngā o le keriso, ma toi tu na ie uoti i le aso toru, ina ia tala ina foi le salamo, ma le wha o le ma le wha maangalonga o anga sala, i nuu uma i lona ingoa, a mata mai Yerusalema e mon mau foi o tau i nei mea uma fa auta foi o te sa awina mai ate o tau le fola o louta ma i ate o tau ina nofo i le ai o Yerusalema se ia maua o tau le mana mai lunga ole mele o lo tala no ai la fionga le atua le fefele le pole le taia i le tusi le aluka lo fa matalai ole ta ua telele o le vaenga ta ua telele o le ola le tangata salamo fai mai le tala Yesu e te tau lava
i le whaipunga e whawhitu whamori, ina ia tala ina le salamo, ma le whaamangalonga o angasala, ina uma. O le tāua le menei, o louni liu ese mai whapenana whaatanga le ali isa ia maangalo, mai whapea, e le toi whio mai Yesu e toi maliu lau, se whaale tonu po so si se po so whaale tonu. O le ale mele tala no wheme ai whaamawalalo lo loto, ma e li liu ese ia wala leana, mai whapea atu le atua, whapenana e whio mai, Yesu e whio mai lo loto, whaamangalo, tala Roman ta pesifulu, iwa ma se fulu, le ngute tau tino e o mai o le loto e tau tonu e o mai la mi o tonu le atua ia atua. Longa winga, o le meta aua i le nei aso, o lo whaama walano i le atua, matalia e lo loto mai whaama walano i mea uma, li liu ese mai ana leanga. Li liu ese, a ia e whaatanga le whaamanga longa o le anganga o le atua mo tātou. Talia le na whamai, ina ia maangano le tangata, ma ia sala mo o e mai o wala leanga, ina ia e maua le whaamanga longa, ma o maua le whaamanga longa, ina ia avea o e maa o le tangata ua whaafowina. Ina ua talia Yesu e whaima, li mfa olu peo whaima, li tala luko nito mta upe, lima sufitu walu. O se o ia ke riso tangata fui whauta ua mawai me tuai, ua whaafowina meo. O le mea nai tupu pe awha e whaama ulalo le loto tangata, ma li liu ese i ona leanga pa whape atu lo utuai, whaama maa ua tangata se, o le tangata ngase. Via leli, ne ua tato o mai fo ile, si ui fo le tato por kalame, ia po le tusi fai, fo le tato por kalame. O le taua i o le anu ese mai o le tangata mai le salamo. Sau e salamo, matalia lo Yesu e avea marima whao. Mea fo ile le tala no le tusi la konito. O seo ia ke wiso le tangata fōlea, whauta ua mawae mea tuai, ua whaafowina mea. O lo walu ese mai whaafita uli ma whaingataua e sau e talia Yesu e avea marima whaola, ia e sau malo salamo, malo talitongi mea. E fo tatou whaafonga le upu le aso le nei po le tai au le nei. E le o se upu a matou, o le upu a le atua, le whetalai mai le atua, i le mea te tau ona tatou savali ai, ma tuu iai le vaa le tatou te fōlau ai, po le ale ta penanga e te tau ona tatou ta penai. Le amo tatou o umana whai le fua whaatau tau a le atua e fua ai tatou. E le to iai a se salamo o le temi munmudi. A o le taimi ale nei o maualo ua manoa. Taimi le nei e te taria ina Yesu e avea mali i ma whaona i antoi. Te wa ai e te maua le fia ma le ori e puna i lo loto i te lima. Pea e maua le atu. Au fo e te whape i fo wale isa o mea ai ona e whanono ai lea. Langa le tala tusi a lea e whape i leina oni mea ai ola i se tanga. Pe whalawa anta ua fo i wa sola atu. Pe whalawa malip TV ia le atu o le a le mea wa maua i lo whale. O le mea nai whai e le tau samina. A o le tapenanga i o le tangate le tu e tapena ma lo loto ato, ma lo fia ato. E te sa ili ai ma lo fatu tua i le tua. E te mauale manu. E le ngata foilia, tono tatu ainga. O le ase fufuanga o lo ainga, o le ase tapenanga, a le afo i se sini o na e te ilo e tama whai tu e lo ainga. O le atua lo i le tali. Wala au i le atua. O i lo i le tali o ato toa o meu. E le aise mea whale tono e au mai e le tua mo e maa. Na o lo wole le tu malo fanto tua le tu malo tanton vai e fo ina mai le tu mel tu se Jacopo ai ta talo le tu o te masa sal e fatu sa ina tangata pe o le pe agor sa mi so ai o le le tu e o le malo noto ato malo manatu ato malo tanton ato e fo ai mai le tu le me ia tu pe a faina o etalia ina Yesu ave mari ma fa alleluia ole vai ta wo le por capo o le tātou pokalame nei tai au sa moai. E le ngata na e whaalongo le alofo le atua na o ia isa wa elu. Tala notu se isai alofa penana ta pena le atua le lao ai. Ta pena le atua le feast mo tangata uma o e u whaatalitali. E malo tala atu se aluka. O lo sala mo o le anta lea o lo whapenana wa e li liu ese. Ki te talia ele whaamanga longa. Mai whape atu i le atua. Pe mele tu se ngaluenga le mtau pa suma tolu. Alo whai pule tolu suma le, walu ma le tolu suma le iwa. Alo whape anu whai tau ino mai. O le nei se mai le au soe. Ia o tau i loa ua fola ina. I ate o tau le whaamanga ina o anga sala. Ona o le tangata lea oa. Alleluia. Le tangata lea o Yesu Keriso. O le tolu suma le iwa mai.
o tangata uma foi o e whaatua e taua mea tonuina i lātou ia te ia i mea malawa ma le na te mawhai o na taua mea tonuina ai o tau ile tu la fono a mose e na ua maliu ke riso ma tō tātou i le i mawhai na i tātou tonu sauninga le poka lame le sai asia e le i mawhai na i tātou a o le aso na maliu ai tasi le mea tā ua taua mea tonu ua mawhai e tātou o na tātou uru te tonu sauninga ina ua maliu ke riso. E te le la se tā ua ma se o ava noa le lei mō tangata uma le vaenga nei. Hallelujah. Le ngata o lou soifua mo lou o langa i lalo langi neo tātou iei. Ma le si o manga o le lei o langa tātou te iei. Ia e wha mauti noa le tai au ma le aso le nei. Pe ona momoli atu au ona nei le fe au mo tātou lawe vei fo i maua. O lou tau tinonga ma e wha apea atu le atu wa o wha alongo. Wha awhetai lo maliu esu o maa ngalo i le tai au le nei. Ta tala atu lo loto. Hallelujah. O te whaatu ese ma wha maulalo o au le tangata sala. Ale e wha mare tala ngalwenga la tau ia. Ale e wha i tala noa tu se aluka la tau ia. O lo manino ai ma lo ta oto ai se wha avai le lei o le wha moe moe ola na tangata kewisiano. O le wha moe moe mauti noa. E le se wha moe moe wha pena tau mate mate. O le wha moe moe mauti noa o lo wha maua lalo mai whaatu ese inu mo le atua matalia Yesu. Whai maali mau wha ola o le ala na manui. Aisa ina wa e wha mau lalo. Mantua atu sa ngaluenga mta pe fafa pe suma lua. Fai mai e fa ola ina tangata uma le suafa le leisa se suafa lo langi ne. E fa ola ina na ole suafa Yesu ke uso ngai mta pe fafa pe suma lua. Longa winga o lo wala awatu ile atua, mo lo wala awatu ya Yesu afio mai. Le ngata fa ma ngalo peno fa atu. Se taimi o ele fainga ko fa ko Yesu sa maliu mo lo wa sa. Hallelujah. Praise the Lord. O oe ma e faia le fainga e te fa ma wala lo lato. Hallelujah. Fa ma wala lo lato. Longo fe nga tupu fitu fa me afa maulalo lo loto afa fa maulalo nu e o ta o lo ngoli liu ese o lato wala langa ma ufa pe nana ufa longo me langi fa ma ngalo yo lato hallelujah fa pe na se ata marino le leta ya sa mo e ma se ta to watu nu pele ma so se me lo fa pe nana ta to e mangino o lota oto ile fa mo mo le to kelo e muri mai le lo fa tu no le to e so umolo wala o lo fa pe nana sa San atalia fa fine salamolo. Liliu ese mai. Ele fa tawana wina ise ele fa ele matutele mai fa tawana we sa taunga onkalia. Hallelujah. Ole memo mi o lo fa ma walalo ile atua. O lo fa ma lo ia no so fenga pe. Ia sisi me. Praise the Lord. Ile tua. Tala ia tu spai fa me ma vai antu le langi male na lo langi. Le ma mai le upone tu. Hallelujah. Ele to sa foi la Yesu e maliu mo ema. Ale fa ma walalo a tanto lutu. Ele ma fai ona tanto taria ina Yesu e ve mali ma fa. Amen. Le me foi na le fa tuai ma Yesu. Ma to fa tuai ma Yesu e si tia le kalesia. Ia le fa talita. E o mai tangata ina ia la to i loa ma la to talitonu. Ma la to talia ina le salamo. O le salamo la le tala no ai. Tai pe fo na ta o leva yaso o le sala mo ya e sau mo lo loto mo la awane e sau va pe sau va ta ngalo walu e fa ma ngalo wong sa ele ai se me fa pe na ilu mo le tu ia e sau mo lo loto mo lo tali tonu ato wa e sau wa tu watu me mo wa avelo tanga te ofo mo le tu va no se vete ina pe ho pas mai tu le olanga na ola ile le olanga sa ola awo sau lo e talia Yesu ave mali ma fa ola se wa o tanga ta fo. Amen. O ala me fela na bo no foi. Wa ave lo bola mole tu. Amen. Amen. O fa putu o mole tu. Amen. Ele sili la fa na wile tu. La wi ata utinonga nga. Mo tu wile tu la fa na tu se le tu. Amen. Le ale te metali ele tu le fa na se ngaduenga. Bi ele tu. Amen. Me foi la na fa ya la wi tala ya tia. La nga o me na ola ma ele le. Awa o talia ina lo Yesu e vea malima faula. O se moe fou le to tonu ia te au. Ai le ngata fo leo lo ia ainga, le taita ina lo ia ainga. Ia ola i le upu ane tua. Ia fia le upu ane tua. Mea fo le tau alanga le upu ane tua. Le aso. Ele ina o le aso sa. Le ae tau alanga le upu ane tua. E uma atu sia uonga o maisi. E alua le upu ane tua. A o le tali o le me uma. Na ia te oi.
A o le whaatalitali mai ane tua ia te oi. Au ati toi whaatamala. Ili so ua wanoa manua maua lo malosi. Maua fo ile ola te tautua i le fina ngalo mana ngaruenga le atua. Ia whamanuia le tua le nei aso. Alo whaatailu sunga whirenga. Ole Samoa masele nei taia. Ole vaenga tonu le ua tātou wo e le tātou whaasoa po le tātou tanonga nei taia. Ole sala mō na te whaamatala ilu mo le atua lo roto. Na te au maia foi, na te tōsina mai ai le fatu o le atua. Na te whaataunu ina na forfolanga le lei atua. E le mawhaina tupu le menei. E le mawhaina tai ei tonu le lau ai. E le mawhaina iei oe le manuia o le atua ma o iei le manuia. Pe a tātou le sala mō ma li liu ese o tātou wala leanga. Halleluja. Ai a tātou sala mō o le ata le o ua e aru ese. Sa au palau vale wale toi palau vale. Sa au fasio tangata wale toi fasio tangata. Sa au nga oi o te le toi nga oi. Pea na tau whamatala le au na lona o langa tuai sa ye. Lea te e whaingo whiana e poeme o le ata lea o le tangata ua sala mō. Halleluja. Wali liu ese. Wale toi o la ina se o langa whainga tau le o langa lo iai nei. E leo toi iai te tonu o le si o manga tuina nau o mata tuina nau o le tino o le whaali lia valenga pa o mea o misa, laku la ko wha misa koe sau. Tūlo ta wale wha misa koe sau. O le o langa, wha mairi tale tu spai a whai ke wha po le ale lo loto, po le ale tu ainga o langa lo iei. E te teime e te sala mooma e li liua se ai, wha mairi tale tu spai a. E sili na ori a ngelu le langi, i le tangata to ta se sala mooma li liua tu ia. Halleluja, koe isa lo. Wa vai le te leo le ngai o ingo le sala moe fai. E te sala mo i le laulangi, ai pese fia le langi. Ua manu malo se anganga mo le atu. Wa ere faya se fai unga, e le ngata le na, aua matu wa faa matela ina le ti apolo lo fai mfala velangi. Halleluja. O ia le lo faa soisa, o ia fele lo faya nga luenga le angale. O le faa tino ina pe fai metale tuspa e pe anu fai metale. Al tusi a luka le tato nga luenga le su tolu pali tolu iwa. Ua ia wha atanga ina, ua wha anga ina i tātou di sara mōle na, o di sara mōle le mona mia o tātou langa ina ia tātou di liu ese, o le maangaia ia, o le nei se mai le au soe, ia o tau loa ua fola ina ia te o tau le wha amanga lo ina o anga sala, ona o le nei tangata. E le mawhaina o mātou mai fola atu peanga le whatanga mātou e le atu peanga le tusi fo e le atu lana upu. Halleluja, paisa lo. Ua whaatanga, ua fola. Ona oai, ona o le tangata leo Yesu ke wiso. O lo talia ina o Yesu e whai mo wali ma whaola. E le ngata te iai le manuia o le atua, e te iai le lao ai o le atua, e te ofu i manuia o le atua. Amen. Halleluja. Pele o tino maina me le larolangi awa ne ngalo ya choe. O le tātu te anga atu. O le wha moe sili na. O le leo fo i leo le wha aratanga. O le wha aule a tau mulmolu ni neitaia. E wha manatu taito o lua. Ma ia wha penana fusia o tātou. Ina ia mausalima ma wa o tātou tangata. I lona manuia na. Halleluja. Ele mai mauale, ele mau mauale o soifua i lo wola. Fa mai tala tu se whalinga a etalia Yesu e te man urufale le manuia o le atua. A etalia Yesu o tasi lo wot. Halleluja. Ele kasinga me mangi. A le fo tala noa tu se a esoto fe mai le atua ya mose fe atua le nu o te wha o matia fo le oti. A le tala o sea. O fea o iai le pula le kunga mauma le oti. Fea. Lawa lenga fatu langa menei ai tali la apostolo polo o le oti o fea le oti o fea o yelo tu le tunga mawe o le aise me ona me o fa o matia i lona maliu malona to tu man malo ia le se me te fesa no era fa ia vi ele li tai le tu le nei aso le wa mai a fo le fea o ia polo o le tua ia mola tu fo le anga fa tai fo ia fo ise upu fo le tu o le longo le lei foi lau whaafonga ia la foi nu le ainga o le upai le atua so le ona le tau longo pele upo le atua Weska fai le mwhamanianga i utantu lotu ia awani ngalo ia toe
Samoa ma le whaafonga le laulangi atoa ia. Ma vea le upo le toe whai ma whaamlianga ia toi. Whaatalo whatu fo i ma whaftai fo i. Tina matatua, ta maa matatua, wasi na sino lo tātua tunuo. Nofu tapu wai fo i a inga malawa, wasi manuia mo Samoa ia. Ia whaamlianga ni atua, ia inga fo. Ngata fo lele laulangi atoa. Whaamanu atu po kalame atu tōni ni la matai au. Ia ngata fuiler ka mane fu ia Paulo mo fole me no amate ma alua il por kalame le nita wa wala vasi fi auto moli mo o ma u ia tu o pelo tatu fatu tua mo tanto no na ile tua ia Paulo se fa mtalanga fa mo tele ale tua mo ia Samuel la fa fona o ma Yesu amen ia vi le tua Samuel ole uma fole ne aso ia lo fangia le tua fa mo ni fa un alunga fe ngai ia foi tapo inga tu asinsina i motumlawa ia ile leo le tua pa felo ai tu fatalo fa tu tatu pa anga lunga Facebook ai mai se YouTube channel ia ile le leo le tua ia tu ne yaso ia foi ile le ia ona le tua lo auto va mai ia fa wa piala wal fe auto mo le ne yaso ia ile file mo le ile nga ia tu fa manga ne ba yaso ia fa tasi le li ma tu tatu fa se talo lo matu tamai o le langi lena amata o le na fua o le fo'i na mawhai ai mātou toi mo moli le vi inga mawha fo'i lau fio le nei aso mātou te talo mo la upu wa whape nana tō matauina ai mātou tangata wha manatu e le mana lo wanganga so se tasi na wha longo ma maua le nei awanoa ia whape nana saudia matapena ina i la tau lau fe au ma lau tala lei Pamnuia la ona nei ma fatua tapu ai mai ma o malao e no wanga le ma le kalesia nuia le ia la ona fatonu mai se la fainga lenga o tova ma nuia tapu inga nei o matou tu asin sina ai mai se paanga mo o me masani lunga o penga ta fai langi YouTube channel fa pe for Facebook live au ona le atua lo la tu fail favor tapu ma barbal au wale manuia ta ina ma tau fai unga le nei vai aso le fide mu la o fio e lunga ma tau lo wanga le lei le lofa tu no o lo ma tau tamale lofa si lo ma tau wali e su ke lo so le ma tanga fai pe mo lo wanga nei ma se o atu le fa va la amen amen no Yesu hallelujah praise God aí so fua me praise the Lord. Patalo fatu i lau mai moanga Samoa ene nei tu lau le aso. Io paia whale tala le lei, io mamalu whale tunu u tainane o mamalu whale malo. Au le nei wha manuianga e wha singotonu lava i le nei whala poputonga po le nei company fau ua whatuina e tau o le Alia Tours. Ona ua iai le wha moe latou te tāpena ina, tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whata whao de lalolangi atoa. Ai meise ai e fito i tonu la lato o nanga i le nuupa ia i Usalema po Israelu. Vea nei awa no tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali atoa, le uatea po la tai fosi, o le ministao whaatoanga ma whainga whaiva e momoli e tuai wha manuianga i la o tau tau ma whainga. O Yerusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le tua mao i e tau nuu ma i ai tuli inga o le lalolangi i le tala whasolopito. Ma o te matua i o lango ina la o tau tau ma whainga. Ina ia manuia ma maua i lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa i le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma i le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou telitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nuupa ia Yerusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo ia i le tausanga ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanui atu le tau mawhainga a i lato uma o e o la atau aveina ma puleina ma whaafoeina le Alia Tours ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoimoi le tua ma i o tau mana tua o lo i ai le whenga inga Samoa
ma Yerusalem le nu pa ia. Whengai ngā le atua au te whamanuia ia i lātou e whamanuia i lonu. Mai au te whamalaia fo ia i lātou o e whetu i lonu. Yerusalem i oi mata o le atua i le rarolangi nei. O le nuu fola ina na fola i le atua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le atua. Ina ua malanga i lātou na whaatau nuu ina le malanga i kanana. Ia manuia lau tau wha moe, alia tuas, ma ia alofangia le atua, ia whaatau nuu fuafanga uma, wa utau tāpe nanga ina i le nei au nanga tāua. Wha manuia le atua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Aliyah Tours for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Aliyah Tours and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, Aliyah Tours, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David Del Coso Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo. And I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.
I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people, and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill, Via Dolorosa Street, and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future.